Häerzlech wëllkomm op mengem Youtube Kanal a lo geet weider mat Crash Bandicoot 2 no dem Intro geet lass. Es ist Crash Bandicoot 2, Cortex Strikes Back! Sou, elo fänke mer och direkt un. Si mol gespannt, wat eis am zweeten Deel hei sou erwaart. Kristalle, natürlich! War ja klar! Aber Doktor Cortex, für volle Kraft brauchen wir nicht nur den Masterkristall, sondern auch die übrigen 25 Slave-Kristalle von der Oberfläche. Wie sollen wir da rankommen, wenn wir keine erdgebundenen Agenten mehr haben? Du Narr! Denkst du, ich wäre mir der Lage nicht bewusst? Wenn wir keine Freunde mehr auf der Oberfläche haben, brauchen wir eben einen Feind. Crash, Crash, Crash! Mein Akku ist durch. Mach dich mal nützlich, großer Bruder, und bring mir einen neuen. Sou, fänke mer direkt un hei. Den éischte Level hei am Crash Bandicoot 2. Also deen hunn ech nach ni gespillt, muss ech ganz éierlech soen. Äh, deemools hat ech äh, den, den eent hat ech gespillt op der PlayStation 1, awer den 2 hunn ech nach ni gespillt. Also dat ass komplett Neuland fir mech. Also hei ech elo guer keng Erfahrung hei. Ech muss einfach elo meng Erfahrung aus dem éischten Deel hei notzen. Wéi gewinnt huele mer op d'Äppel. Dir wësst wéi wichteg déi sinn. An hu mer schon genuch Äppel erëm gesammelt hei. Bei 100 kréie mer erëm een ee Liewen. Dir wësst do jo Bescheed. Oh, wat hu mer nei elo fir e Level? Der Warpraum. Ah, okay. Mee deen hat mer awer am Crash Bandicoot 1 nach net, dat weess ech. Turtle Woods steet uewe mol. Na, wenn das nicht Crash Bandicoot ist. Willkommen! Tut mir leid, dass ich dich mit so groben Mitteln hergeholt habe, aber du eine schriftliche Einladung ablehnen würdest. Ich brauche deine Hilfe. Um dich herum sind fünf Türen. Hinter jeder versteckt sich irgendwo ein Kristall. Die Kristalle sehen so aus. Bring mir die Kristalle, Crash. Das war's fürs Erste. Wir sprechen uns später. Ah, muss man der Kristaller do sammle goen, okay. Cool, firwat net? Gi mer en Turtle Woods hei. Ah, das gesi schon, äh, d'Level sinn awer so vum, vum System her awer anescht schon, also dat mierken ech schon. Mee vum Prinzip her ass et nach ëmmer, fillt sech nach ëmmer d'nämmlecht u wéi en eent eben halt, ne? Zudem dass nach villes bäikomm do nach ne vu gesinn ech hei emol direkt. Ah, wat hu mer denn do fir kleng Déieren? Gesäit bëssen aus wéi en Ameisenbär. Ah nee, do wollt ech zwar lo huelen, déi doten. Oh, 95 Äppel hu mer scho gesammelt. An een Checkpoint. Oh, wat hu mer denn do fir en Déier? Eng Schildkröt, awer déi ass esou gréng, esou, ne? Ech komme léiwer net widder déi, well soss dat wäert mech erëm lo kee Liewen direkt kaschten, well ech jo do geschützt si mat deem dem klengen Männchen niewendrun do, deen de klengen Holzmännchen, dee sou liicht. Ah, kuck, do gesäit een ja, wann ech do widder dee kommen, dann dat hëlt direkt esou den éischte Schutz ewech. Ah, do hu mer erëm de Schutz, de volle Schutz erëm. Sou, puer Maulwierf hei nach. An e Champignon. Dee kann mer extra méi héich sprangen, dat ass da cool. Puer Fragezeichen. Nice. Hei och nach dat selwecht Spill. Weider. Das war so e bësse sou Champignonsland, hunn ech d'Gefill. Ah, do, do hu mer och elo den äh, de Kristall fonnt. So, da kucken wir mal hei. An do net drasprangen, op kee Fall. Ah, lo hu mer schonn hei gepackt den, den éischten Kristall-Level, soen ech mol einfach mol. Yes. Gucken wir mal, was was Hello seht. Gut gemacht. Ich wusste, dass ich mich auf dich verlassen kann. Jetzt hör genau zu. Diese Hologramme sind schwer aufrecht zu erhalten. Bei meinen intellektuellen Bestrebungen bin ich auf eine Macht gestoßen, die die Welt, die zu zerstören droht. Die Kristalle sind die einzige Möglichkeit, sie einzudämmen. Das Schicksal der Welt steht auf dem Spiel. Darum musst du sie mir unbedingt bringen. Bist du da, Crash? Crash! Crash! Bist du da, Crash? Bist du da, Crash? Ah, dat ass ähm, d'Fuusselady. Äh, äh, am Crash Bandicoot 1, do war jo ëmmer déi 3 Symboler. Ech so, ech sot ëmmer fir déi äh, d'Fuusselady. An dat do, dat do war dat. Dat ass, dat ass elo beim zweeten Deel derbäi. An dat, dat, dat ass zwar cool. Well dat soll wahrscheinlech seng Frëndin sinn, dem Crash Bandicoot seng Frëndin. So, si mer bei den Eislevel hei iergendwéi. Pinguin hei, hei déi wirbelen och wéi ech. Gesitt der? Déi mir et nogemaach. Pinguinen. Stinn si an der Rei do. Ah, voilà. Arme Liewen. Tiptop. Do gi mer richteg hei op Glatäis gefuer, da wierklech am am wahrsten Sënn vum Wuert. Aber es ass esouguer net esou einfach sech hei hei d'Kontroll ze behalen um Äis hei. Muss man oppassen hei. Ui. Nitro, was ist das dann? Ich weiß nicht, was das ist. Also geht haben wir erop. Ah, ein Checkpoint schon. Cool. An déi, déi wirbele scho genauso wéi ech duerch d'Géigend. Hei do, do sinn och nach e puer Seerobben. Cool. Oder Seehënn. Boah, do sinn ech hei zerstampft ginn. Ui. Do muss ech wierklech oppassen, dass ech do net kleng gemaat gi vun den holze Bléck do. Ah, rëm esou en Mechanismus hei. Äh, ech probéieren mal versuchen. Ah, do kann ech och op so eropsprangen. Okay, na, erëm en en puer Äppel erëm. An Checkpoint, voilà. Weg mit dir, Pinguin. Ah, do gesi mer schon dran den äh, nächste Kristall, wat schon op eis. Voilà. An deen hu mer och akasséiert. Hëlleft eis erëm weiderzekommen hei. Mee mir fällt direkt op, d'Levelen déi fillen sech e bësse méi dynamesch un, et leeft alles e bësse méi flësseg nach wéi nach wéi am eent, ne? Net datt am eent datt dat net gutt war, mee hei leeft nach en Tick besser. A wat mer direkt opgefall ass an deem neien hei, si hunn direkt mat mat de Kristaller dat do gemaach, dat dat haten se am eent och nach net. An d'Gimme Apple, dat ass mer och elo opgefall, also da ginn der wesentlech méi. Ah, lo hu mer och schon den heite Level och scho gepackt. Zweete Kristall schon geséchert. Komme mer an de Warpraum. Seet noch dës Gaps? Nee, dës kann net, okay. Hang 8. Hm, okay. Da war das hei da so. Ah. Den heiten de, de Level et war enker sou en ähnleche Level am, am Crash Bandicoot 1, dat weess ech nach. Ganz am Ufank, äh, wann der iech vläicht vereenzelter kënnen erënneren, do war esou e Level, dee war sou ähnlech wéi den heiten. Erëm déi Pflanzen, déi iessen, déi hat mer och schon am Eent. Ah, hei kann man och bei engem Motorboot fueren, ja cool. Dat ass zwar wierklech cool. Oh, hei. Wann déi Stréimung do rakommen. Dat wier net sou gutt. Checkpoint. Weg mit dir. Ah, hier können wir bestimmt auch hochgehen. Ah, ja. Ah, e Bonuslevel, okay. Ah, hier ist das nicht so wie, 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 wie lo im Crash Bandicoot 1, wo, da hat man müssen so Symbole sammeln. Hier muss man das aber nicht machen. Das ist zwar auch Ah, okay. Ah, do, ah, kann man lo krauchen. Cool. Dat konnt man och net am Eent. Vill Erneierungen hei gesinn ech. Arme Liewen. Adepten net vergessen. So, 6 Liewen hu mer elo gesammelt. Das ist immer gut. An Piranhas hu mer och erëm dabei. An en Nilpferd hei. Ui, wat muss ich elo do man? Einfach rübersprangen oder wat? Net gaangen. Ich hab gemeint, genau zu sprangen do. Vielleicht muss man irgendwas Spezielles machen oder so. Vielleicht op sein de Kapp. Ah, voilà, op de Kapp hu mer misse sprangen. Muss ee mol wëssen, ne? Checkpoint an de Motorboot haben. D'Stréimung kommen. Was ist denn nach fir so Bommen oder was dat do? Ah, okay, das ist eng Sprungschanz, okay. Cool. So, lo hu mer dëse Level och gepackt hei. Geet jo gutt virun hei. Dat och esou bleift. Ech hoffe mol. Der Warpraum si mer erëm do. Sinn dës Caps? Ja. Drei Kristalle? Nicht schlecht. Wie ich sehe, hast du den Dreh langsam raus. Ich muss Energie sparen. Ich melde mich wieder, wenn du den fünften Kristall hast. So, an den nächsten Level hei, de Pits heescht deen. Okay. Ah, do anerem déi, déi Schildkröten, déi so, so liichten do. Do muss mer och ganz oppassen. Ah, hu mer super. Oh, dat ass cool. Kënne mer duerch alles duerchlafen hei. Ah, beschte Vugel, dee kenne mer jo nach. Altbekannten. Weg mit dir. Dat mécht ëmmer sou Spaass mat dem, mat dem Super hei duerchzelafen. Kee kann engem eppes unhunn hei. Kann einfach do duerchlafen. Mécht sou vill Spaass, ech kann iech et soen. Duerch d'Schildkröt kënne mer och lafen. Mee iergendwann enker dann hält natierlech op, dat ass sech kloer ne. Wier et ze schéi wann een mat dem Super de ganze Level kinnt packen ne. Dat hält och op ne. Okay. Vugel Ui, ja, getraff, getraff ginn enker. An mir hunn den nächste Kristall. Drëtte schon. Geht jo wirklich schneller. Oh nee, sind wir wiederkommen. Checkpoint. Wirbelwand ass rich on fire. So, Champignon herop. Hien ass net méi ze stoppen, de Wirbelwand. A wou geet d'Halle erof? Ah, erëm een Zousatzlevel, okay. TNT do viran, muss mer och oppassen. Soss si mer erëm a puer Stécker. Ah, déi do hunn ech net alleguerten, déi Äppel do. Dauert ze laang. Wat ass denn de Quadrat an do gutt? Ah, okay, Liewen. Alt erëm e Liewe bäi, dat ass so gutt. Da kënnen mer do ni genuch genuch hunn. D'Äppel erëm schön agesammelt hei. Erëm Maulwierf. Allez, komm. Ah, voilà. Hopp. Ja, also den, äh, der geht wirklich hei gut virun, ne, muss ich soen. Also hätt ich mol so net geduet, also. Oh, an dee Level hu mer och gepackt. Yes. Geet jo richteg hei zügeg virun. Sou, dat hei war meng éischt Folg vun Crash Bandicoot 2. Ech hoffen iech huet de Video gefall, wa jo, da weist mer dat wannechgift mat engem Like oder abonnéiert mäi Kanal. Merci bis demnächst, äre Spillkater. Äddi!